Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҳтәыла ауааԥсыра хаҭала рыдкылара далагеит. Мышкы иалагӡаны 30-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра дырхаҵгылеит. Рашәарамза 5 рзы идҵалеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа анапхгара. Рҵараиурҭа ацҵара иазалху аҭыԥ аҿы аргылара ҿыц аҟаҵара иашьҭоуп. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу аҵарауаҩ Диана Аџьынџьал 70 шықәса лхыҵит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҳтәыла ауааԥсыра хаҭала рыдкылара далагеит. Мышкы иалагӡаны 30-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра дырхаҵгылеит. Аусурҭа аҭыԥқәа, аҽыхәышәтәра, анаплакыҩцәа рыцхыраара уҳәа хырхарҭала еиуеиԥшӡам ауааԥсыра ргәы иҵхоз азҵаарақәа. Ауааԥсыра мырԥшыкәа аҽныҵәҟьа иӡбахаз азҵаарақәа ыҟоуп. Иара убасгьы ирылацәажәеит ауаажәларратә ҵакы змоу атемақәагьы. Иаҳҳәап, ашьапылампыл аинвалидцәа, ампутантцәа рфедерациа анапхгара атранспорт азҵаара аӡбаразы Аԥсны Ахада иахь иҟарҵаз аҳәара дшахаҵгылоу азы Аԥсны Ахада иақәиргәыӷит. Иҳәатәуп, ауааԥсыра аҽҭаҩразы адкыларҭа иадҵаалалар шакәу. Убас, иахьа, рашәарамза 5 рзы идҵаалеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа анапхгара. Дара ргәы иҵхо азҵаарақәа ируакуп рҵараиурҭа ацҵара, иара иазалху аҭыԥ аҿы ахыбра ҿыц аргылара. Ари азҵаара Аԥсны Ахада иаразнак ахаҵгылара аиҭеит. Сааҭқәак рыла асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахаҭарнакцәа иманы аҵараиурҭа даҭааит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы аҵара рҵоит 100-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа. Рхыԥхьаӡара иацло ианалага, иахьазыҟарҵо ауадақәа рзымхара ҟалеит. 2019 шықәса рзы аҵараиурҭа ашҭаҿы иҟаз адгьыл ҵакыра аҳәынҭқарра иаанахәеит, аха ахыбра аргыларазы аусурақәа ирылагамызт. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аусзуҩцәа ргәырӷьара ҳәаак амамызт, Аԥсны Ахада ари аобиект аргылара азҵаара ахаҵгылара ахьиҭаз азы. Бадра Гәынба аҵараиурҭа даҭааит, араҟа изеиҭарҳәеит иазалху аҭыԥ ахархәара шаҭаху атәы. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит, уаҩы иара асахьа ахьҭихуа, иақәнаго аларшара ахьыҟало аҭыԥ ҟаларатәы. Уи ауп шәахь ҳазнеиз. Ари ахыбра шәышәтәума? Аиеи, абри ҳа ҳтәуп. Абранӡа иҟоу адгьылгьы абна даҽа 20-ҟа метра аҭҵаны. Ԥсыхәак аиуазар, ара ашьапы гәаҭатәуп, нас, геологиала иахургылозар. Абра иагәҭааҩшаны ҩ-уадак алҵуеит, ҵаҟа амҿы аус адызуло, анышәаԥшь аус адызуло, народные промыслы ҳәа иҟоу аус ахьыруа ауадақәа ҟалоит, аҵәахырҭа ҟалоит, ҳахь ԥшшәыла асахьа ҭызхуа, алашара наҟтәирахьала Ростов амлахьҩнашо акәымкәан, зҳәа зҵамымкәан, аҟазарҭақәа ҩба алҵуеит. Ишәԥхьаӡа иаҭаххо ари иара афундамент еизычҳауа, изымчҳауа гәашәҭ. Афундамент ҳара акгьы амаӡам, его делать смысла никакого нету и дорого будет, если только демонтировать и новое, да, проект сделать и уже современное здание, да, современное здание уже строить, так будет правильнее. Анаҩс Бадра Гәынба ҳаҟазацәа аус ахьыруа ауадақәа идырбеит. Иара изеиҭаҳәан иахьазы аус здыруло аскульптурақәа ртәы. Аԥсҳа Леон Аҩбатәи ибаҟа аус адулара даҿуп аскульптор Амиран Адлеиба. Атәыла ахада ирбан Иуа Коӷониа ибаҟагьы. Бадра Гәынба иҳәеит, ҭоурыхла ҳажәлар рзы аинтерес змоу еицырдыруа ауаа рбаҟақәа ақәыргылара азҵааразы амонументалтә комиссиахь иадҵааларц азы. Амонументалтә комиссиа аҟны ахәаԥшра ақәыргылара азҵаара аҭахуп, ҭыԥс иарбан илҳхуа ари абаҟа ақәыргыларазы. Нас уа инырӡблак аамышьҭахь ҳалацәажәап, сгәы иаанагоит, иара ихаҭара аҭоурых аҿы иазанижьыз, хымԥада даара иҳаракуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара еиԥш иҟоу анапхгара азҭоз ҳауаажәлар ирбаратәы, ираҳаратәы абаҟа ақәҳаргылап. Асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит аус зуа аҿар шрымоу, аскульптурақәа раԥҵараҿы аиҵахара шыҟамло атәы. Иара убасгьы асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахьӡала аҳәара ҟаҵан ауаҭҳара адгьыл ҵакыраҿы дара рзы ҭыԥк алхзарц. Избан акәзар, лассы-лассы имҩаԥыргалоит еиуеиԥшым аиԥыларақәа, аԥхын иҭагалан ауаҭҳара иаԥуҵаша аусумҭақәа рацәахоит, рҳәеит дара. Астудиақәа ҳамоуп, аҿар рызҳауеит, насгьы ҳанхыҵынтәигьы иаауеит, асахьаҭыхыҩцәа пленерқәа ицыҟаҳҵоит, абаза ҳәа акгьы ҳамаӡам абра. Убри аҟынтәи, нас, аҳәара ҟаҳҵоит, ԥсыхәа аман иаҟазар, уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәагьы ҳалацәажәахьеит уи аус. Нас, ауада ҳара ашьхатәыла уа зынӡаск аҭагылазаашьа хазуп, иара астудентцәа уго зегьы ирбаша рацәоуп, ишырныруагьы зынӡас ҽакала акәхоит. Убри аҟынтәи ԥсыхәак аман иаҟазар убра, нас, ҭыԥк абри ҳсоюз, ҳасахьаҭыхыҩцәа ҳаидгыла ахьӡала ҭыԥк ҳаур, практика мҩаԥаҳгома, иара асахьаҭыхыҩцәа гәыԥҩык иаҳҳәап, ицеит ҭагалан, аус руит, убри ԥсыхәак аман иаҟазар, убра шәыцхыраара хымԥада ҳахәоит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит ари азҵаарагьы ахаҵгылара шаиуа атәы. Ари асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аҭоурых ду амоуп, еиҵанааӡахьеит аӡәымкәа еицырдыруа аҟазацәа. Иахьа ҳҳәынҭқарра иалшозар ацхыраара раҳҭароуп, иҳәеит Аԥсны Ахада аиԥылара ашьҭахь. Аҭоурых ду змоу аҵараиурҭоуп, асахьаҭыхыҩцәа ҳара акырџьара ҳахьӡ ҭызго, ҳҟазара аазырԥшуа аколлектив ахаҭарнакцәа роуп. Иахьа дара русура иабзоураны акырӡа еизҳаит иахьа ари аҵараиурҭаҿы аҵараҵара ихысу, 100-ҩык инареиҳауп. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аҵараиурҭақәа ахаҵгылара рзы утәуп, дара аԥеиԥш бзиа роуратәы ҳажәлар даара иара џьара знапы иазыманшәалахо роуп, иара доуҳалагьы, ҭоурыхлагьы ас еиԥш инарыгӡо аусқәа хымԥада лымкаала ахаҵгылара рзы утәуп. Ара Амиран Сардион-иԥа дызхагылоу аколлектив акыр шықәса инеиԥынкыланы дара рџьабаа бзиаӡаны издыруеит, избан акәзар, акультура аминистр санахагылаз, ас еиԥш иҟоу аимадара аусеицура ҳабжьан, абри иҳабжьаз аусеицура иҵегь инацҵаны дара рус арманшәалара азҵаарақәа аӡбаразоуп иахьа абра сзааиз. Ас еиԥш иаарласны аҳәынҭқарра анапхгара аганахьала ахаҵгылара ахьҳауз ҳара ҳзы краҵанакуеит, иҳәеит Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба. Ишахәҭоу апрофессионализм ишаҵанакуа асахьаҭыхра карандашьла, егьыс ԥшьшәыла аус зуа, нас ишахәҭоу алашара змоу иҭбааҭыцәу ауадақәа рҭахуп. Убри аамҭа ааит, ҳара ҳацәыԥхашьон, нас ус имариаӡам уи ус еиԥшқәа, аха хәыҷык ҳазыԥшуан, шьҭа аамҭа ааит. Дааит, дахәаԥшит, дадгылеит, ҳгәы шьҭнахит, гәыӷрагь ҳамоуп, 100%-к абри зегьы ҳаиҳәоз зегь шыҟало. Избанзар, ҳара даадыруеит, ииҳәо ҳәоуп, ииуа иуп, ҳаԥсынра ӷьацо ишьақәгылоу ҳҟазара, ҳҿар зегьы абзиарақәа ҳажәлар ирԥеиԥшны аибааӡара ҟало Анцәа аиҵааҳәо аиқәшәара нацҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амҩаҿы иҟоу аҭагылазаашьа иалацәажәеит аԥыза-министр Владимир Делбеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киути уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуеи реиԥылараҟны. Роберт Киут иажәақәа рыла, ареспубликатә мҩаду Ԥсоу — Аҟәа акамерақәа анықәдыргыла ашьҭахь амашьынарныҟәцаҩцәа амҩаԥҟарақәа еиҳа ирыцклаԥшуа иалагеит. Амҩаԥҟарақәа еилазго рышьақәыргыларазы Аԥсны мрагылара араионқәа рҟны видеокамерақәа кнарҳауеит. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа дырԥылеит. Аԥсны иаҭааит Еидоу амилаҭқәа реиҿкаара, Европатәи атәылақәа реидгыла, Европа ахеилак ашәарҭадаразы аиҿкаара рхаҭарнакцәа. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра асаит. Олег Барцыц инаҵшьны иазгәеиҭеит Қырҭтәыла амч ахархәара мап ацәкразы адокумент анапы аҵаҩра шхымԥадатәиу. Иргәалаиршәеит Гал иҟоу ашәарҭара аԥырҟәҟәаареи ақәҿыҭреи амеханизм аус шамуа, Қарҭ иааннакыло апозициа иахҟьаны. Уи адагьы, Барцыц иазгәеиҭеит Аԥсны аҭагылазаашьа шҭышәынтәалоу, ареспублика аҿиара ишаҿу, уи еиҳарак изыбзоуроу Урыстәылеи Аԥсни русеицура шакәу. Аԥсны аринахысгьы егьырҭ атәылақәеи ҳареи ҳаимадарақәа рырҭбааразы, уи ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара аиуразы аусура шымҩаԥнагало азгәеиҭеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц Москваҟа дцеит рашәарамза 6 рзы Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лаврови иареи еиԥыларазы. Олег Барцыц аҳаиртә баӷәазаҿы иԥылеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аԥсуа-аурыс гуманитартә аԥшьгарақәа рырҿиареи рыцхыраареи афонди Урыстәылатәи атомтә афымцастанциақәа рассоциациа афонди русеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩбеи Урыстәыла акультура аминистр Андреи Захарцеви. Даур Ақаҩба инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни афонди акыр шықәсатәи аиҩызара шрыбжьоу. Знапы аҵаҩу адокумент акраҵанакуеит аԥышәа аимдаразы. Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳча «Амра» еиҭашьақәыргылахоит. Асовет аамҭазы ари аусбарҭа згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рзы лагерк аҳасабала аус ауан. 2012 шықәсазы шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларазы иаркын, аусзуҩцәа даҽа хәыҷбаҳчак ахь ииаган. Ахәыҷбаҳча иахьаҵанакуа арыцқьара иалагеит. Ари аҩыза аӡбамҭа идикылеит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. 2 миллиардк мааҭ ашәахтәқәа аланагалеит Аԥсны абиуџьет 5 мз рыҩныҵҟала. Ари 11 процент рыла еиҳауп иазгәаҭаз арбагақәа раасҭа. Лаҵарамзазы ареспубликаҿы ашәахтәшәарақәа 412 миллион мааҭ ыҟан. Иазгәаҭаз аасҭа 21 процент рыла еиҳауп. Абри атәы аанацҳауеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра апресс-маҵзура. Адырра адагьы, ашәҟәы иазымҳәо аԥсуа аамсҭашәара агәыҭбаара зҿуҵаауа рыгәҭа дгылоуп рҳәоит лара лзы. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы, Аԥсны иреиҳау аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу аҵарауаҩ Диана Аџьынџьал 70 шықәса лхыҵит. Ишԥазгәарҭеи, акыр шықәса аус ахьылуа иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы аиубилиар лымшныҳәа ҳзеиҭалҳәоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Ашықәсқәа инеиӷьаны ицо аԥсаатә еиԥшуп. Урҭ зегьы ҵакык рымоуп, џьабаала иҭәуп. 70 шықәса иагьмаҷым, иагьырацәам. Имаҷуп, избанзар ианиасыз убаӡом. Ирацәоуп арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ахҭыс рацәа ахьымҩаԥысыз. Амилаҭтә ҵараиурҭаҿы даҽа аамҭанык иеиԥшым, аныҳәатә гәалаҟазаара ацны еилыхароуп. Инасыԥыз, игәышьҭыхгаз, зынгьы гәҭахәыцрала иҭәыз, игәырԥшаагаз, иуадаҩыз, даҽазны гәыӷрала еибаркыз, иахьазы ишәҭыкакаҷу лымшқәа еиԥгало лиубилеи даԥылоит афилологиатә факультет аҳкәажә Диана Аџьынџьал. Арҵаҩра џьабаауп, иагьбаҩхатәроуп, есыҽны аус адулара, амаашьара аҭахуп, агәыбылра, абзиабара ацзароуп. Арҭқәа зегь рыла дҿырԥшыганы, ауаажәлар рҿы лыпату ҳаракны, абиԥарақәа инеимда-ааимдо инаргалаша ахьӡ лчаԥеит Диана Аџьынџьал. Лара анык леиԥш илыхәаԥшуеит. Аиубилиар лнысымҩа ибзиаҵәҟьаны ирдыруеит аамҭак илыцану лҩызцәа, лколлегацәа. Астудентцәа, арҵаҩцәа, аҿарацәа ракәзар, ираҳахьоу, ирдыруа шыҟоугьы, ирзымдыруа рхазгьы хра злоу алкаақәа дзырҟаҵаша афактқәа маҷӡам. Диана Серапион-иԥҳа лнысымҩа ҷыдала дазааҭгылеит аԥсуа литература акафедра адоцент Адгәыр Какоба. Аҩыза иажәа, уи ижәҩахыр акыр аҵанакуеит аԥсҭазаараҿы. Уи аганахьала аиубилиар насыԥ змоу уаҩуп. Деилызкаауа, илывагылоу лажәа згәаҿы инаганы илацәажәо маҷҩӡам. Ҳректор, ҳныԥхгаҩы Олег Алексеи-иԥа Гәарамиа иахьа даараӡа игәы иалоуп дахьзымааиз, аха снапы ианиҵеит абра қьаадк аԥхьара. Биубилеи быдныҳәалауа ибзиаӷьасшьоит, ҳаҭыр зқәу Диана Сарапион-иԥҳа, агәабзиара зҩыда, аҭынчра, аманшәалара, агәалаҟазаара ҳаракы, бнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиарақәа. Аԥсынреи аԥсуа жәлари брыгымзааит, быԥсҭазаара касышла имҩасааит, бхы-быхшара, бмаҭацәа рыгәҭаны. Адунеи дуӡӡа, адунеи ҭбаа иахьынӡаҵанакуа зқьыла иҟоуп ауниверситетқәа. Убарҭ ауниверситетқәа рҿы џьарагьы иҟаӡам аԥсшәа акафедра. Диана Серафиновна-иԥҳа бахагылоуп, беиҳабуп. Убри акафедраҿы аԥышәеиԥш, агәыцәеиԥш убра балагылоуп, гәык-ԥсыкала ибыдысныҳәалоит. Дызлаздыруа аиҳәшьа бзиа, ан бзиа, аԥҳа бзиа, ауаа дуқәа драаӡеит, абри ижәдыруазар сҭахуп, дышхәыҷыз аԥсуара, уажәы ауаҩы аԥсшәа сҳәоит ҳәа даԥсуахаӡом, абри данхәыҷыз лгәы аҩныҵҟа лхааны иҭарҵеит дшаԥсуаз. Убри усҟан ианҭарҵа, лыԥсы ҭанаҵы, шәышықәса агәабзиара анцәа илиҭа, абри лыман даауеит, убри азыҳәаноуп иахьа апатриотцәа дызрылагылоу. Ауаҩы инысымҩа еснагь икаххаа ашәҭыла иҭалаҳаны ишьҭам. Досу изшоу ауадаҩрақәа, агәаҟрақәа дыриааины дцалароуп. Зус хырҳаганы иззеиҿкааз, хымԥада, ажәлар рыгәҭа дныҳәоуп. Лыҭҵаара ҟәышра згым анарха дуӡӡоуп. Ус ажәак, ҩажәак рыла ахҳәаа узыҟаҵом. Иаԥхьахьоу насыԥ имоуп, иамыԥхьац насыԥ изыԥшуп. Имаҷзар ҟалап абас аразра зыблақәа еснагь ихыҳәҳәо. Сара хаҭала Диана Џьынџьал-ԥҳа дыздырит. Ҳарҭ арҵаҩратә институт иҭаз астудентцәа ҳнеит Қарҭ раԥхьаӡа акәны, иагьџьаҳшьеит, иахьа уажәраанӡагьы убри иашьашәало хәылԥазык мҩаԥызгахьоу иҟалап иҳамбацзар. Убри аҟынӡа иҳаракны мҩаԥгаҩыс даман Диана Џьынџьал-ԥҳа аԥсышәала. Убысҟан ақырҭцәа иҳалатәаз лыршанхеит, иџьашьахәыс ирыԥхьаӡеит. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахәҵаԥҵәыц адкыланы ихьыԥшымра азҭаз Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь исахьа зну аԥсар ҳәа иҳамҭаны ишәаҳҭап. Диана Аџьынџьал аԥсуа литература аҭоурых ахы инаркны иахьанӡа инҭырҳәцааны издыруа, уи аҿиара иацклаԥшуа, иацгәырӷьо уаҩуп. Лколлегацәеи лҩызцәеи еиуеиԥшым азеиӷьашьарақәа лзыркит. Исҳәарц сҭахуп, бара бдипломатуп ҳәа. Шамахамзар, иааҳакәыршаз лассы-лассы аинтригақәа анырацәоу, Диана дипломатуп, дызыниаз аконфликт иарбанзаалакгьы абжьаҟазара адипломатцәа раҵкыс илылшоит. Убри бара лахьынҵаны Анцәа ибиҭазар акәхап, ус схәыцуеит. Сара ибзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, насгьы издыруеит, бан ирацәаны ақәра нылҵеит, сымҩашьозар, усуми? Убри, 106 шықәса, убри инылҵыз иеиҳаны бгәы ҭбаа, ҳара зегьы, бызҭаху зегьы, бара ибҭахугьы ҳҭаӡарц ҳҭахуп аҟынтәи, ҳахгьы ҳныҳәоит, ус анаҳҳәа. Диана лкәал ҭагылоуп лыԥҳа Есма. Дколлективтә уаҩуп, лыԥҳагьы убас акоммуникациа аганахьала даараӡа иманшәалоуп. 1970-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа инаркны Диана Аџьынџьал арҵаҩра аус лнапы алакуп. Шықәсы рацәала аԥсуа литература акафедра анапхгара алҭоит. Убарҭқәа зегьы ҳасаб рзуны ауп атәыла анапхгара Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳау аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы зланашьазгьы. Диана Аџьынџьал ллагала шьардоуп аԥсуа ҭҵаарадырреи амилаҭтә кадрқәа реиҵааӡареи рус аҿы. Аԥсуа хәыҷтәы литература иазку лыҭҵаамҭақәа, аус зыдуланы иҭлыжьхьоу арҵага шәҟәқәа, ацхыраагӡақәа уҳәа здыҟам мҩақәҵаганы иҟалеит. Диана аҵара лҵон Қарҭ, Қарҭтә университет далгеит. 8 шықәса лхыҵуан. Аҩбатәи акәу, ахԥатәи акәу акурс аҿы дтәан. Алекциа мҩаԥысуан. Ус алекциаҿы ишыҟалаз сыздыруам, абарҭ аԥсуаа ртема цәырҵит. Ибзиамкәа, иԥшӡамкәа аԥсуаа рыхцәажәара иалагеит астудентцәеи арҵаҩи. Диана знык иралҳәеит, ус шәымҳәан, ишәҳәо закәи, ҩынтә иралҳәеит, хынтә иралҳәеит. Дара ирҳәац рҳәон. Убри аамҭазы лаԥхьа шәҟәы дук ықәын. Ашәҟәы аашьҭылхын, илыршәит. Абри зегь реиҳа хырзаманла ицәажәоз, аиқәаҵәа зҳәоз аԥсуаа рзыҳәан лқьышә иаахеит. Лқьышә ианааха, ашьаҟәада баа лцәыҵуа далагеит. Аҳәҳәара иалагеит. Диана дырбаан дыҩызшәа, ҩыџьа лывагыланы адеканат ахь дыргеит. Дыԥсатәуп рҳәеит, акаамеҭ ҟалҵеит рҳәеит. Абас ацәажәара ианалага, Диана даахьаҳәын, дырҿагыло далагеит. Дырҿагылеит, цәгьа 18 шықәса зхыҵуаз аӡӷаб, лан дыҟам, лаб дыҟам, лхала ақырҭцәа анеизо ишцәажәо усгьы ибзианы ижәдыруеит, аиҳабацәа. Убра раԥхьа дгыланы, лхы ҿылхуа. Абри аҩыза ыҟоуп лбиографиаҿы, ус ларҳәеит, дырҿагыло даналага, дара рыбжьы дырмаҷит, ишәеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны Диана Аџьынџьал лусура шықәсқәа ирылагӡаны дыҟамзар ҟалап абитуриентк, студентк лымкаала зҿлымҳара ззылымуц, лнапы зхьымсыз, адгылара злымҭаз. Убарҭқәа инарҷыдангьы еснагь лылаԥш рхуп лколлегацәа, ҿарацәа, еснагь дазыхиоуп лԥышәеи лдырреи урҭ рыцеиҩшара. Ауаҩы иԥсҭазаара ҵакы азҭо, икәша-мыкәша иҟоу ауаа роуп. Убри даараӡа ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ара ишәҳәаз ажәақәа зегьы-зегьы са сырԥсоуп ҳәа, уи иашам. Убри аҟнытә, абра иҟоу зегьы-зегьы, абра иахьа еизаз гәык-ԥсыкала сыззыҟоу шәоуп. Шәызбар сҭахын абри амш азы, шәыла сҭаԥшыр. Избан акәзар, иҟан убыс аамҭакы, сара ауниверситет ахь схынҳәуеит ҳәагь сыҟаӡамызт. Аудиториа сыҩналоит ҳәагь сыҟаӡамызт. Сгәыӷрақәа зегьы нықәба ицазшәа сыҟан, аха ҳазшаз хәыҷык дсыцхраан, амч алша сиҭан, иахьа абра сахьшәылагылоу, убри насыԥ дуӡӡоуп са сзы. Ҩ-сааҭк инеиҳаны ицоз аиԥылара иацын угәы иҭымҵәаӡо аԥхарра, ахаара, хыԥхьаӡара рацәала амра шәахәақәа реиԥш узырлахҿыхуа агәалашәарақәа. Ҳамҭак аҳасабала иҟан алирикатә композициақәагьы. Диана Аџьынџьал адырра адагьы ашәҟәы иазымҳәо аԥсуа аамысҭашәара агәыҭбаара зҿуҵаауа рыгәҭа дгылоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҩы игәы иахәаша ажәабжь ааит иацы Москвантә. Еицырдыруа аԥсуа спортсмен, хынтә адунеи иачемпионхахьоу Денис Царгәыш зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хадас иҟаҵаразы икандидатура ықәыргылоуп. Ари ахҭыс иамоу аҵакы дазааҭгылеит Европа ачемпион Рашь Хәытаба. Даараӡа гәахәара дууп Аԥсны жәлар рзы. Ари ус рҳәазар ҟалап, адунеи дачемпионхахьеит, дҟарҵар акәын ҳәа рҳәазгьы ҟалоит аԥсуаа. Аха уи ус акәӡам изыҟоу ара. Ари атәым ҳәынҭқарра Урыстәыла дуӡӡа аҿы абри аиқәԥара иаҵанакуа аҿы еиҳабыс, атренерцәа, азыҟаҵаҩцәа еиҳабыс дрырҭеит. Дрырҭеит Денис Царгәыш. Ибзианы дыжәдыруеит, иҭоурых ара аҳәара ҳалагаӡом ҳара. Аҷкәын бзиа, адунеи иачемпионхахьоу, Олимпиада абронза згахьоу иоуп, убасҟак аҵеи бзиа акәын, Москва иацы иҟан исполком, далырхит. Иаха асааҭ 12 рзы абаҩ ателефон иасны исарҳәеит, абас, абас, шәыҷкәын Урыстәыла еиҳабыс дҟарҵеит аиқәԥара аганахьала. Гәахәара дууп, иахьа ирыцысҳәар сҭахуп аспорт иаҵанакуа ажәлар еиқәырхо Аԥсны, аспорт иадҳәалам уаҩ дааӡам. Ҳаиҳабыра абригьы ахәшьара рыҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Асанитартә-епидемиологиатә маҵзурала аҵара 15 инаркны жьҭаара 15 рҟынӡа есымчыбжьа амшын агәаҭара иалагоит. Агәаҭаразы аӡы ргоит ауаа лассы-лассы иахьҭало аҭыԥ аҟынтәи. Аԥсны амшынӡы аҟны авирусқәа аарԥшӡам ҳәа адырра ҟалҵеит асанитартә ҳақьым хада Алла Беляева. Иазгәаҭатәуп рашәара 6 рзы Гагра араион аҿы аӡҭалара официалла ишаартыз Аҟәа, Гәдоуҭа, Гәылрыԥшь, Очамчыра араионқәа рҿы, уи аатуеит рашәара 10 рзы. Имҩаԥысит Аԥсни Ҭаҭарсҭани рышәҟәыҩҩратә еилазаарақәа реиԥылара. Уи аҿы аҭыжьымҭа кьыԥхь аҿы ицәырҵаанӡа аус адулареи аԥҵамҭа аԥхьаҩцәа азҿлымҳара рызцәырнагарц аӡыргареи аларҵәареи рхырхарҭақәа рыла инарыгӡо аусура иазааҭгылеит. Ирҳәеит, ҳаамҭаз ашәҟәыԥхьара агәыбылра змоу аԥхьацәа еиҳагьы уи адырԥхьаларц шхымԥадатәиу. В это направление вошли и прочувствовали, до сих пор ощущаем, насколько это великая движущая сила. Врачи приходят, психологи, коучи, предприниматели, сейчас тоже очень много запросов. И вот последние год-два очень много запросов на то, чтобы транслировать семейные ценности. У нас Очень тёплые отношения с Татарстаном, с Башкортостаном. Мы знаем, что Татарстан славится своей литературой, очень большой литературой, сильной литературой. И по разным жанрам, по всем направлениям. Традиции, классические традиции там и опыт огромный. Поэтому мы с радостью слушаем вас. Я вчера по интернету знакомился с этим прекрасным журналом. Он прошёл очень интересный и очень непростой путь. Ашәақәа ақыҭақәа рҿы захьӡу апроект аус ауан Аԥсны ақыҭақәа рҿы. Уи хықәкыс иаман ашәахь агәыбылра змоу аҿар ралԥшаара, урҭ иалырхыз амҩа иаша нарықәҵара. Убасгьы аҟаза икласс мҩаԥыргон еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа ааԥхьаны. Апроект еиҿкааҩцәас иамоуп адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Абжьы зхо ауаҩы ашәа ихаҭа даԥшаауеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апроект ҿыц аларгалеит ақыҭақәа рҿы. Аконгресс алахәылацәа рҟынтәи иҟоуп ашәа зыцааиуа. Убри алагьы ргәы иҵхоз апроект «Ашәақәа ақыҭақәа рҿы» анагӡара алыршахеит. Дара еихон ақыҭақәа рахь еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа рыманы, амузыка атәы еилызкаауа ралԥшааразы. Џьгьарда унхозар, мамзар Ԥақәашь унхозар, уа ааигәа-сигәа астудиақәа ааӡам азыҳәаны, ҳара ҳцаны амастер-класс ҳасабала иҟаҳҵон, нас убра ргәы ишаҭахыз, ргәы иаҭахыз ашәа, мамзаргьы ашәа анҵаны ирымазҭгьы ажәақәа, ашәа ҿыцны еиҭаҩны ирзаҟаҳҵон ахәыҷқәа, аԥара мшәаӡакәа. Уи адагьы даараӡа ихадоу проектуп, избанзар зегьы аиуристра, аекономистрахь имцарц азыҳәаны, ари Аԥсны аҟазара ҿиаларц азыҳәаны ашәаҳәара ҟаларц, акәашара иаҳа ирацәахарц, амузыка, аԥсуа музыка иаҳа ирацәахарц азыҳәан абарҭ рҩызцәа апроектқәа даараӡа иаҳҭахуп. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭа хәыҷқәа рзы аҟаза иклассқәа рзымҩаԥыргон. Баша амикрофон ииашан акышьа инаркны, ашәа ушызнеитәу аҟынӡа идырҳашаз аԥышәа рацәан. Исымоуп ахәыҷқәа 10-ҩык, аус зцызуа, аха уи апроект аҿы иалахәуп ҩыџьа, илыхьӡуп Ладариа Асиаҭ и Лана Карамышева. Шәырзыӡырҩ. Апроект иалагӡаны аиҿкааҩцәа ахәыҷқәа ашәа аԥҵараҿы ацхыраара рырҭеит, ирымаз ашәақәа ҳаамҭа иақәшәан аус адырулон, рыбжьы астудиаҿы ҿыцны иҭаҩны ирыцхраауан. Убасгьы еицаԥырҵаз ашәақәа 10 рҟынтәи ԥшьба аклипқәа рылхын дара рымчала. Ҳазнеиуан убас, уажәы сара снеир, ахәыҷқәа ашәаҳәашьа шыҟоу шәзеиҭасҳәоит ҳәа салагар, усҟак аинтерес роуӡом, аха еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа ануцу, дара ринтересгьы иаҳа иацлоит, шәазхәыцыргьы, абри ахәыҷы дтәоуп, сыздырам, ателевизор ала дрыхәаԥшуеит аиҳәшьцәа Берзениа ԥҳацәа, мамзар, сыздырам, Авто Канџьариа, Џьими Шәманиа, убырҭ иахьрыхәаԥшуа, нас абри амастер-класс аҿы ианаалак, ианырбалак, убас ргәы иахәоит, уи аԥхашьарагьы, аԥхьа хәыҷык иԥхашьоит, иԥхашьоит, нас игыланы афотоҭыхымҭақәа ҟарҵоит, ашәа еицырҳәоит, игәырӷьаҵәа, избанзар, ҳара ҳмастер-класс аҿы арҭ амузыкалтә, ахьӡуи, агитароума, мамзаргьы пианиноума, убырҭ наҳгалон, ииаша ицо абжьы ҟаҳҵарц азыҳәан. Нас ахәыҷқәа ианырбалак еилагон, даараӡа аинтерес роуан. Ашәа зҳәо аҿар ралԥшааразы апроект араҟа иаангылаӡом, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥхьаҟа уи ахырхарҭала аусура иацырҵоит. Иҟалап ахәыҷқәа рҟынтәи аԥхьаҟа аӡәы дшәаҳәаҩны даақәгыларгьы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Нарсоу Ӡылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 15-20, ҽынла 23-28 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри акәын уажәазы ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.